Okay guys, last 4 minutes. Alaga na lang ha guys, 88-65. Unti na lang, matatapos na. Unti na lang. Okay, kalma lang kayo, wait lang kayo. Lolo Bron, okay. Sa'yo na yan, Lolo Bron. Turn around, fade away yan. Uy. Smart? Libreng-libre? Bang! Woo! 91-65. Holy! Ang baga na naman ang net. I-close nyo na nga muna sabi yan. Tangina talaga, oh. Wala tuloy si Amen, oh. Oh, down. Yan, chill lang. Hindi natin kailangan magmadali, pare. Sila yung naghahabol dyan, eh. Iyaan nyo sila yung pumressure. Sa'yo na yan, Lolo Bron. Sa'yo na yan. Control the flow, control the pace na. Shot clock, Rui 5. Uli. Ano ba yan, Rui? Turnover pa. Sablay. Rebound. Nice one. Okay, chill lang, Lolo Bron. Naaamoy ko na. Hindi sardinas yung naaamoy ko. Iba na to. Okay, Lolo Bron. Screen. Look, para mismatch kay Lolo Bron. Aliyo! Woo! 93-67. Ang bagal lang net. Wala na yan. Reed Shepard na naman. Wala na. Down na. Okay, kabahan na kayo! Woo! Time out. Last 3 minutes na lang. Tatagos na. Pinasok na si Brony, guys! Brony, showtime ka na, Brony. Kailangan ka sa OKC, pare, ha? Pasok mo. Ano ka ba naman, tol? Free throw na lang yan. I-shoot mo na yan, pare. Nice one, Lola, bro. Woo! Pasok mo, pare. Short. Okay. Down. Backstreet Boys na bahala dyan. Tumapos dyan. Brony, sa'yo na, Brony. Nick Smith, patirahin mo si Brony, ha? Okay, Brony, sa'yo na, Brony. To Jake, easy, foul. Walang foul yun? Nice save, Brony. Brony, oh. Ang ina mo, pare, basa mo naman si Brony. Uli, nice, Brony. May record na sa logbook si Brony, guys. May isang steal na. Nick Smith again. Bang! 96-69. Baliktaran, par. Try nyo na yan. Shepard. Wala na. Patirahin nyo naman si Brony ko. Amen. Nice one. Ayun na, papasok na rin yung Backstreet Boys nila. Ayun na. Backstreet Boys versus Westlife na to, guys. Brony, pagkakataon mo na. It's your time to shine, Brony. Sunog oras na lang, mga pare. Brony. 4-3. Sayang. Bang! Grabe yun, oh. Follow up dunk. What the fuck? Sinalpak, pare. Replay. Ayun, oh. Tiro. Iyong. Bagag. Panis si Humpty Dumpty, pare. Panis. Kogi, 4-3. Pumupuso pa. Brony, puntosan mo naman, Brony. Pang ma-idea, no? Shootan mo na, Brony. Walang i-screen kay Brony dito. Walang i-screen. Nick Smith, mamasa ka. Sa'yo na, Brony. Isa pa, Brony. Ayaw tira ni Brony. Nick Smith. Short. Ayaw kasi patirahin si Brony. Tapal ka! Sayang. Bigay. Inbound. Last 1 minute. Lana! Jake. Tira, Jake. Nice one. Ano ba yan, Jake? Dalton, 4-3. Full turok, pare. Okay, wala na. Segundo na lang. Wala na. Lakers in 6 pala. Hindi pala Lakers in 5. Lakers in 6 pala, pare. Be, baba ka rin saglit. Wala na yan, guys. Mag-impake ka. Para saan? Mag-impake ka. Para saan? Mag-impake ka nga. Punta. Yung ko na, magdi-Disneyland tayo. Sige na, kuha mo akong damit. Sige na. Disneyland tayo. Disneyland. Woo! Kabahan na kayo, OKC. Kabahan na kayo, pare! Makakakita kayo ng kambing sa playoffs, pare! Hindi tayo magpapakalbo, guys! Cancel ang kalbo! Cancel! Nice one, Lolo Bro! Nice one, Lolo Bro! Nice one!